Asini roha madihamu dohot dame na sian debata amai dohot sian anakna Yesus Kristus Tuhani. Amin. Shalom. Horas madihamu amanami inanami hahaanggi pinaribot na hinaholongan di bagasan Yesus Kristus Tuhani. Moliate ma diharadeon ni rohamuna lahomad dohoti tangiang dohot pamujion di bodarina borgenon di bagasan hapor siaon sai di pasu-pasu Tuhanima parsaurat tarap dohot Tuhani bahen hasangapon di goarna nabadiai tatangihon ma hatani di bata dihita di bagasan bodarion imana tersurat di Evangelium Yohanes bidu 10 di ayat sada sahat rodi ayat 10 pitu songonodo tersurat di turpuki madapoton pesta paskai nunga di boto Yesus naung ro tikina manadikon pertibion laho madapoton amai gabe songon pakka holongina diaka nadi ibana nadi pertibion lao songonido dihaholongi nasida rodi ujungna dinamangani nasida nunga disuaton sibolisi parjeheon tubaga sarohan ni si Judas Iskariot anak ni si Simon jala di boto Yesus do naung dipasahat amai saluhutna tutanganna jala ibana narosia debata laho mulak ma tu debata gabehehe ma ibana sian namangani ditanggal ma ulusna dibuat ma basahan ditapolhon tu ibana diusehon ma aek tu sabong dungi diburi mapat ni akasisiana diapusi madohot basahan na tinapolhon nai dungi sahat maibana tu si Simon Petrus jadi didokima madok ibana tukoma ali Tuhan maburi patu dungi ni na Jesus mama ngalusi ibana dang jatuh si ho pabahenakon natuho anggon waeng musepe
botoon mui. Dungi didok si Petrus matu ibana, matua tanoon dang burion mu patu. Dungi dinda Jesus mamangalusi ibana, molo so buryok kuho, dak parto hapho diaw. Dungi nina si Simon Petrus ma, ali Tuhan, unang maholan patu, dohot matangan, dohot uluku. Gabe didok Jesus matu ibana. Halak naung maridii, dekon be burion. Ay nung asude ibana, yas. Naung yas do ang gohamu, alay dang luhut hamu. Ay ditadda do si pasahat ibana, ubahen na didok, dang saluhut hamu, yas. Asadung diburi Jesus pat na sida, dipakke mamuse ulos na. Hudul ma ibana, didok matu na sida. Ay diat tu si hamu do, pabahenaki tu hamu. Digor hamu do au guru, jala Tuhan. Jadi turedo padok munadisi, ay ido au tutu. Asamolo au, Tuhan jala guru muna. Maburi pat muna, tama manang hamu masih buriak pat. Ay sitiruot do hulehot tu hamu, asa dibahik kamu songon naung hubaheni tu hamu. Natutusi tutudo dahudokot tu hamu, dangu balga anak somang sian idukna, dak sumurung suruan sian namar suru ibana. Molo diboto hamui, martua mahamu mangulakotca. Ido sahat ni turpuki. Martua mana tumangihon hata ni debata jala na upeopsa. Amin. Dihamuak kadongan tapatuto rumah dirita dia dopan di debata. Tapaserep rohata martangi yang mahita. Marsangap maho ali debata Jehovah amanami. Nahusobahami di bagasan Jesus Kristus Tuhan nami. Dihoma puji-pujian. Dohot hasangapon. Nang dohot sobanami. Alahodo na mengaturhon saluhut gulmit ningolu nami. Moliate madihuali Tuhan. Diramoti hodo hami manipat di bagasan sadaryon dinasaragam ni ulaon nami. Disari hokodo narikot di ngolu nami. Dipataw hodo hami madala di ngolu-ngolu nami. Tuhan nami jala di bata nami. Di bagasan no pason. Dinaung sun hami. Mangula aka ulaw namin na maragami. Dinalaho mangulon hami peak di podoman nami. Ramoti mahami ali Tuhan di bagasan borgin na hulumon. Donga di mahami di napeak jalamodom hami di podoman nami ganup. Loas masinok si malolong nami. Loas mahami modom dohot drenges. Ramoti pamatang dohot tod di nami. Hei hami nang diari marsugot di bagasan las niroha dohot hahipason laho manguduti aka ulon nami na maragami ali Tuhan. Tuho mahupasahat tami saluhut ruas ni huriami. Di bagasa pangaramotion di tangan madaging dohot tod di nasida. Sarihon manarikot dia ka parbohalon ni ngoluna. Salehon mahahipason ali Tuhan dia ka namarhagaleon di pamatang na. Sayhon na mga puli dia ka na marsitaonon jala marukil. Pasu-pasu mana ang saluhut ali Tuhan ulaon na sida. Di dia pe na sida mangula ali Tuhan. Sayhom ali Tuhan na mga liho bisuk dohot gogo dia ka ulaon na. Lehon karir na dumenggan ali Tuhan. Dia kena membuka usaha laho mabuhali keluarga nasida.
Saya pasu-pasu baka usaha na pinukan na sida Tuhan. Pargogoy, parbisuhin na sida pahebakon usaha na siday. Asa anggiat na sa usaha na pinukan na sida Tuhan marparbuwe na denggan marparbuwe na godang lahotuk na buhali keluarga na sida. Tuhan nami jala di bata nami. Mauliate madiho ali Tuhan. Ala diramoti ho dohami ali Tuhan. Disude gulmit ni godo nami. Tuho manang pasahaton nami bangso nami yon ali Tuhan. Asahon na marmudu-muduhon. Huhamulati ho kami ali Tuhan. Ala dibagas sa partikyanon nung alam redep. Di pandemik COVID-19 siya na masa di humaliak kami. Di piga-piga inganan ali Tuhan nung alam takas lam redep COVID-19 siya di penularan na. Ala niya ali Tuhan totong maho ali Tuhan na mga ramoti hami majagahon pamatang dohotod dinami salpuhon COVID-19 siya dok siya gulo nami. Ali Tuhan da bicara di bata nami moliate mariho sahat tuho madaging dohotod dinami holan mga sahon Jesus Kristus Tuhan nami sisa masaluhut dosa nami asiroham tangihon tangiyang dohot edik-edik nami. Amin. Asin ni rohani Tuhan Jesus Kristus. Dohot holong ni rohani de bata ama. Dohot parsauran ni todi parbadiama. Nama dongani jala mamasu-masu hamu saluhutna. Amin. Shalom. Horas. Tuhan sayunan tadika asal eleng di portimio jala homana gabe patogi di sudina perjalanan nanggalumbang